Televidente dan bom dia, bom mini. Aqui dan na Museu Tula. Nós bem há bem então rato, mas nós bem papia com Jean, para nós passo rato de Museu Tula. Se não botar por cumi Samira, algum de cambio dan que tem tomando lugar. Jean, bom dia. Passando a vez com um cambio hobby grande de Museu Tula, combi. Nós está ta tiene plan tur tempo, pero cu ayudanza di zona nos pora hasi e cambio na necessario. E idea ta pa pone mas tema e otro aspecto ta pa usa e espacio mas efficiente possible. E abini tema na novo, manera vegana di ante, sincretismo, plantamento, e parte di genealogia e anche di tema in cui teicava nos a hasi mas compacto nos oppone mas aspetto nan a seca maniera e parte di esclavitù che nos ting arriva. Ok. Nos para ora che mei ding e sala di Museo Tula camina antes angelo octava da ting un casita. Anzi, des e sala principal nos dove da ting e casita di e casti palimaishi per dono un'idea contava da costruire casa di palimaishi, casa tradizionale, per essere a muove, vai per la banda e ora è spazio anche nostra mostra per mas aspetto non che si chiama tradizione immateriale. Ok. Ya, des, in particolare nostra haia e informazione via di Pater Brenneker e di Alice Juliana. Ok. Chi come ti comprende ora che Jean bisa immateriale, cosa immateriale? Well, nos herencia, nos patrimonio ta consisti di un parte tangibile of material of intangibile non material. Mm-hmm. Un parte material ta ture artefacto nan kubotin e monumento nan kubotin po po touch nan po mishiku nan. Mm-hmm. E parte immaterial te parte kuta de nos pensamento. Por ejemplo, tradizion rondi nascimento, mm-hmm. tradizion rondi morto, ture conosco usa hierba, e se nan a pasa e idea nan a pasa di generación pa generación. Okay. Ante se nos te llama nos parte herencia immaterial e da sine che con UNESCO o massima da pidi na shonan pa nan pone hopi attention na nan herencia nan immaterial pa ese no vai perdi. Ok, mi ta curioso pa nos comisa va chi con herencia immaterial cu tendenza ala aki. Aha, ok. Nos po comisa na e parte di nascimento. Da sine che cu aki nan botaveto un pintura di Papi Adriana ta ora e cuta illustra il ruolo di Evrumus in papel. Okay. E Evrumus in papel tava ta bini fuori di linea di lo che na riba plantazione nan ti chiama Neger Doctor, cuta un curandero. And Evrumus in papel sempre tava ta un curandero. E da bini promè che io nasce e eta queda un candidato di spes pa guia mamma e io. Okay. Sempre, of nunca, non ta pagè cu sen. Tapagele cu articolo na manera webu galinha etc. Anto evrumus in papel ta responsable tame de e parte di tradizione di dera lombrici e placenta un cammino arriba di cercania di cas non cammino segreto ante seita pa proteja mama io. Okay. Ya sempre bota guarda un pida di lombrici sobre si eu vira malu nanta herebele den agua anto nanta duna eu pa bebe. Okay. Agora nós sabe que o lombrici tem um nível mais alto de hero e o lombrici também tá um aspecto mais importante para combater câncer. Yeah. Ok, não sei nem nota tem um background científico, pero nanta conoce naturaleza e nanta bata use le mas mio possible. Bota veta tame aqui na un cadena di corki e porta di papaya tame. Okay. Pero ese e mujer ta colocana su garganta ora ta stop di duna yu leche di pecho. Pa sobra como e sistema africano ta bata ta pa duna yu leche pecho teku 3 anos. Anto ora ta stop e ta colocar essa aqui
Non solamente per indicare che non è una legge di pece, ma per la querenza e la tradizione che ora è clara per stop di produrre legge. E si è lo che si chiama seca pece. Sì, preciso. Un altro cosa, aspetto importante che vedete che non è un differente tipo di bonci, no? Che è tradizione di pece, che è una maniera per proteggere contro e contro oiada, per il baby. Anto, nos nota no estaba ta usa bonche pero no está produciente de bonche lo que nos tinte día ya ve ta e blouse como te pone ribe cabeza body pia de lomba y ese y me se duna e protección necesario na e baby aquí de na bota hay cacabu no está tradición ta bota ta como se proteja e you contra ese. In principio, se il baby non vive, muore di vita dood. Anto, una maniera che non sa deal con il problema di baby non muore di muore. Trempang, tabata una tradizione che viene in Africa, tame, come tengo proteggere io per 9 giorni contro ese. Ok. Ya? Anto, ti ho più storia di ese, però ta gente hombre, ta queda 9 giorni per proteggere il baby contro ese. Okay. Yeah? E che funzione di cacabuta? Ora, ora bo ponele junto con cacio, bo, bo sendele e to hole malo. Anto ese iore bo ta hala ese fuori di e casa. Ok. Bo? Okay. Aki nan bo ta hanya e parte di contamento di cuenta. Cuenta ha un ruolo molto importante, non solamente per molti, però anche per gente grande. E anche tame nos che mostra e gerenza africana. So, okay. Mi capisco che del museo Tula, per noi è importante del museo Akita per il pueblo e i visitanti di exterior comprendere che c'è una ricchezza nella gerenza africana. Okay. E che noi non abbiamo vergogna di gerenza anche, perché è ricco e c'è una raiz molto larga che sale fuori dal continente africano. Aqui não, por exemplo, demos conta que não tem uma raiz africana. Tem duas características muito importantes. Uma é que a bestia chiquita está muito mais inteligente que a bestia grande. Yeah. Anto, e de dois aspectos, tá, que a tua história tem ritmo. E o ritmo e certa coisa não tem que dar repetir. Em todo caso, três vias. Para agora, para compreender, tá aqui com a essência de... de história. Okay. Que me, se não como de bom parte de ritmo da den e conta segundo e bota conta e conta bota sinti e ritmo e de e conta. Por exemplo, e vaca pintar com a roupa que conheci. Que me e vaca pintar, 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 e vaca pintar. Anterior e audiência me se contesta e vaca pintar, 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 e vaca pintar. Anto bota participa de e ritmo, ya? Yeah? Yeah. Anto dor de esse e cuenta ta sasura mucho más mío seca okay. E audiencia tin eta interactivo nos cuenta na nota cuenta pa sinta algo ta sinta anto bota tenes ko so botingu yeah. Participa de e cuenta de sea ku ta ritmo of cantica ya yeah? Bota ka participa de nje e okay. E promena ya e griot of e sumu ta conta e historia sempre mes a crea e ritmo. Anto e seta che da ora passa di generazione per generazione. Esatto, questa è quanto non di Nancy, però non si è mito non tame di e gene non qua bulabai. Yeah. Anto, una bota bulabai, bota vai Africa, tempo bulabai, solamente è una che non ave a come salu. Yeah? Però è mito non aki, da una maniera patrese di lanti tame e ne nanku a DCD con un mio non suicida da mes con anche da viva del sistema di schiavitù ya pa sopra nota ti miedo pa morto ya e sei tame ta un aspetto più importante e parte spirituale ta si dieta così bota capaz pa bo distanziavo mes di cosna material io rebo popula pai fuori di tua forma di oppressione. Ok. Come è quanto ti relata back ne è ritual che non ti tiene, non ti tiene, che non ti chiama bulabai. E ti ha una connotazione con lei? Ti ha molta informazione rondi gente che ti bulabai. E tanto, non so,
por ejemplo, a tuve 13 para Pata Brena, que es chilena, pero también hubo comparación con los pojasi, ronde en Caribe y también sur de Estados Unidos. Por ejemplo, Buca Quimies está de e área de Florida, Baudi okay. E afroamericano. Que me lo que me sirve soso de que nos veas mucho más en estudio de nos cuentan pasó 50 por ejemplo con nota Nancy está protagonista pero por ejemplo Tutuga of Conenchi pero que nos llama ainda cuenta de Nancy en todo caso la bestia chiquito que está más inteligente que bestia grande. Nos pensamos mucho más estudio arriba de nos de Museo Tula también que para un tour año nos va a seguir bien con el festival de cuenta para que nos haya cuenta de un rol educativo más y más grande mes, y nos podemos usar en un tour de diferentes trabajos que nos hace y también nos que propagar también. Muy importante para nosotros también está que en un tour que nos hace y es aquí está una llamada que sale de para tour museo que está pone atención arriba el fenómeno de esclavitud para nos conectar mesora con el derecho no humano y también se na e parte que no nos nota tour cla cune nos que relatele también na derecho no mucha ya y ora school nam bini y ora también que nos por para que tu na el derecho no aquí ando como está como mucha también of open ta proteja o derechina. Aquí tenemos también el proceso de entierro muerto, es tradición a rondiche. Bota veta, por ejemplo, ture feneta, ¿no? Promenaya, ora e persona muri, bota duna, bota pone regalo, anto ese pa e persona, e defunto, vai con e pa e ancestro, ¿no? Y nos nota así el más, pero ahora que nos pone fineta o flor, que está un símbolo de lo que nos está batajando y promena. Okay. Pero promete que está en caja, nos está en lo que vos tuviste para atrás, ¿no? Nos está en caja de palmitas. Que me enyore ahora, en tiempo de esclavitud, y ahorita traje un caja de palmitas. Y el defunto estaba idena, antesina, y estaba entera. Okay. Después con el tiempo, voy a la caja, ¿no? Entonces, tiene una tradición que voy a traer la caja en una edad joven como una forma de seguridad. Para sobre el hombre, ahora un gente de la familia muere, y acaba de tener la caja. Y la caja siempre está colocada arriba del dac, entonces, se está me para acordar que tengo que morir. Ya, eso está también todo muy importante. Ahora un gente morita trae con katuna, con vinagre, con creolín, con calqui, trae un mezcla, entonces está va dentro el buraco nan de e curva, tu promeco nan dere, anto después de entierro bota haya el proceso de lavamán. Bota lavamán siempre con la munchi, paso la munchi ta purifica. Con el lavamento de man bota indicando que no hace ningún daño na el defunto. Si la familia ta haya que bota hace malo, bota manteca arriba de la cabeza, nan lo no permitivo de lavamán. Es decir, mientras que el defunto estaba en la vida. Sí, baja sin malos sí. Mientras el difunto está en la vida, sí. Yo en la nota la cabo, lava mal. Pero es tradición de no estar atacando, lo no visaba tener hey, fulanita, bo, si no te imagino lava mal. No, lo no la cabo, llega seca, te pavo tinku, lava mal. Okay. Anteriores botajaña, den cas de el difunto. Está comienza el rezamiento, el 8 días. Entonces, nanta pone un altar, esa que está figura, el altar con el rosario, el palo de oleifi, camina yore con el agua bendita, está bendicionado a la gente. Entonces, es bella, la familia nan siempre está bien, la mesa está 13 bella. Entonces, ahora bella nan con sobra, siempre yore va a ir a misa, ¿no?
e di 9 dias da Kibra altar. Antes sei que men cu turcos cu tin ribe altar, pero ta me mesa cu sulan, ta iba patras di cas e ta bol tu cos abo. Okay. Ya. Yeah? Anto di con, pa sobra seca nostra tin e tradicion, no solamente seca nos, pero seca hopi cultura, ta tin e idea cu e alma di e defunto ta queda ne mundo aqui 40 dia. Yeah. Anto pa bo hace traspaso di e mundo di e mundo aqui pe otro mundo mas fácil pa e defunto ta percebo ta bolto turcos. Okay. Ya, yeah? Cu otro palabra no tin stul mas pa bo sinta, bo tingu bai e otro mundo. Yeah. Es eita e simbolismo trasige. Okay. Ya? Yeah? Que me se que anda parte di e herencia intangible. Tem uma senhora sentada na banda de cá aqui. O que está funcionando a senhora aqui? A senhora está um orador de morto. Promenaya sempre botar tem um orador de morto, com a maioria beata um rende de família. Pero se é nota de família, botar paga um rende para esta orador de morto. Que tem rol de orador? Na primeiro lugar, é me se conta a história de defunto, de todo detalhe, pero sem juzgar a pessoa. Yeah. Yeah? E de dois aspectos de dieta, tá um de terapia. Que minha ideia tá para ora botar sinta e não se botar um ou outro dolor. Não tem nada a ver com o defunto, tá bom dolor. Para esse bom manifestar esse. Então a ideia atrás de dieta com ora bom manifestar e dolor e de audiência lo mesmo tem gente com que ajudava de um ou outro maneira. Yeah. Pero solamente acaba dor de bicê, é uma terapia, para você botar saque fora de bom sistema. Então, um cosco, a vendia, não está usa em terapia, pero é orador de morto, estava tá experto riba e terreno. Okay. Tem um paquico que não se stop com o ritual aqui? Me te quero que o hope cos de que o tempo, a gente não estava a compreender que está a essência atrás de dia, e não suficientemente nos hace traspaso. Anterior, é coisa começa a vir de maneira ridícula. E agora, vou tendo gente na papia a vendia, ou de um orador de morto, não está assim, uma comédia de dia. Mas tem uma profundidade, mas é grande, traz de dia, que o pibia não sente, não sabe. Anterior, agora, é vir ridículo, anterior, vou estar stop com ele.